Kơkuh lu met yŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀơi eng. Ơ met yŏng nong wa ta jĕ, anai hiăp tơlơi Jrai. Tơlơi Jrai anai dong abih bang. Anih anŏk anŭn yơh met yŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀơi eng. Kŏ ñu tă pơtăn ană Jrai ƀai ta čang huă ñum pai, čang hmâo nao tơlơi đaŏ, nao tơlơi hiam, tơlơi ăk, tơlơi klă. Ơ met yŏng nong wa ta jĕ khăp ƀơi eng. Kâo tă tăn kơ met yŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀơi eng. Nao tơlơi hlâo bĕ, abih bang ană plơi pla la ƀôn. Ană kring. Ning glaĭ sang anŏ prŏ ƀơ̆ng kơ yŏng nong wa ta. Ning glaĭ ană plơi pla ta. Ƀu thâo pho, ƀu thâo yua ngŏ kŏ tơlŏn. Dŏ ngă sao Yuan, dŏ ngă công an Yuan, dŏ ngă mă bruă Yuan kơsem djai ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta. Anŭn yơh kâo dŏ tă kơ met yŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀơi eng. Nao tơlơi đaŏ anŭn tŭ, đaŏ anŭn tŭ. Mơak yơh, ană met yŏng nong wa ta gih hmâo nao tơlơi đaŏ. Kâo čang tăn kơ tui anŭn, anăm ñum tah pai, anăm glaĭ tah sang, tah anŏ, tah ană, tah anai, ană tah anai, ană djai, ană tah ană, ană djai, ană tah ama djai, ană tah yŏng, ană adơi, wơ̆t hăng plơi pla la ƀôn ta. Kơ ană ƀôn sang ta, anŭn yơh tơlơi kâo ră bruă kâo ruai, pia đĭ hăng tơlơi hiăp Jrai anai, čang abih met nong yŏng adơi, abih anih anŏk, ană ƀôn sang đa Đêga kơ ƀing ta, nao tŭ tơlơi đaŏ, nao pioh mông hăng kơ Ơi Adai, brơi Ơi Adai wai lăng gang krôp ta rĭm mông rĭm hrơi. Ƀu brơi tơlơi yang sat mŭt amăng čan pran jua, mŭt amăng tơlơi prŏng lĕ ƀing kơ ta nao kơ tơlơi hiam ôh. Anŭn yơh ta nao đaŏ kơ Ơi Adai, wơ̆t yŏng adơi ta dŏ anih anŏk anăp, anih anŏk ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, dŏ gir, dŏ run, dŏ pioh mông ha čô dua mơ̆n. Ơ met yŏng nong wa ta jĕ khăp ƀơi eng, ƀing yŏng adơi ta hmâo tơlơi đaŏ, nao mŭt đaŏ bĕ, čang ană ba nao ƀing tơlơi hiam, čang ană ta ba nao tơlơi rơngač, rơgoh, anŭn yơh kâo dŏ tă, dŏ tăn kơ met yŏng nong wa ta, wơ̆t hăng plơi anai plơi adih, wơ̆t hăng ƀôn anai tring anai tring adih. Abih bang ană plơi pla la ƀôn ta. Tơk bĕ kơ mơ̆ng ơi tai Yuan ngă, Yuan tlin, cộng sản ngă sat kơ ană Đêga ƀôn sang kơ kring ta, plơi pla la ƀôn ta. Anŭn yơh, ñu dŏ sem, ñu dŏ hyu hrăm, ñu dŏ hyu hôp hŏk pơ anai pơ adih, dŏ sem kơ ta, dŏ duah, dŏ ña, dŏ ngă sat kơ ta đôč. Djơ̆ ñu hrăm ñu kơ ba glaĭ kơ tơlơi hiam klă hăng tơlơi rơnŭk rơnua ta ôh. Anŭn yơh met yŏng nong wa, gih dŏ hmư̆, gih dŏ lăng kơ amăng tơlơi kâo ră ruai anai, tơlơi kâo dong đĭ, pial đĭ amăng tơlơi hiăp Jrai anai, čang met yŏng nong wa ta, ta jĕ ha pran ha jua kơ mơ̆ng ơi tai, nao tŭ tơlơi đaŏ, nao mŭt tơlơi đaŏ, anŭn yơh čang kơ hmâo kơnuk kơnua, hmâo tơlơi gaih gong amăng sang anŏ prŏ ƀơ̆ng kơ ƀing ta, čang kơ đuaĭ mơnăp Ơi Adai. Ơ met yŏng nong wa ta jĕ khăp hăng ƀơi eng hơi. Mơi yă hyu djăp čar, djăp anih, djăp anom, čar pă grŏng, čar pă rơgơi, ñu hmâo tơlơi đaŏ, Ơi Adai brơi ñu rơgơi. Ñu hmâo tơlơi đaŏ, ñu hmâo sang sai, nhà lầu, ƀing grŏng sah, mah kli. Anŭn yơh met yŏng nong wa ta hơdip ƀơi hiam, ƀơi lŏn tơnah anai. Ơi Adai pruai tơlơi ta. Anŭn yơh, ih ƀuh mơ̆n, anih Trung Quốc anŭn, ñu lu hmâo tơlơi đaŏ, ñu ngă sat kơ tơlơi đaŏ, ñu čuh lĕ sang Ơi Adai, ngă sat kơtang tĕt, yơh Trung Quốc anai, hăng anai Ơi Adai pruai ñu lu mơ̆ng ta hmâo tơlơi ia lip, hmâo tơlơi ƀañ klin kheng hăng anai, mơ̆n hăng anai, hmâo pruai amăng čar ñu. Anŭn yơh met yŏng nong wa, ta nao tơlơi đaŏ bĕ, anăm ngă sat kơ dua ta, anăm kơsem djai kơ dua ta, anăm kơ hyu duah, hyu wưh, hyu mơ̆ng sŭ kơ sang anŏ prŏ ƀơ̆ng kơ gơ̆ đaŏ ôh. Anŭn yơh gơ̆ đaŏ hmâo djai kơ mơnuih ôh, gơ̆ đaŏ Ơi Adai čang kơ hiam tŏng tai drơi jăn, hiam amăng sang anŏ ñu huă, ñum pai djŭp hăt huă ngă sat kơ met yŏng nong wa ta. Tui anŭn yơh kâo dŏ tă dŏ tăn kơ met yŏng nong wa ta, wơ̆t hăng plơi anai plơi adih, wơ̆t hăng pơ ta lĕ pơ čar anai čar adih. Ơ met yŏng nong wa khăp hăng ƀơi eng kâo hơi, thâo tŭ nao rai, thâo biai nao rai, thâo ngui nao rai, thâo khăp nao rai dua drơi ƀai ta, thâo mŭt nao rai dua drơi ƀai ta, anăm kơ čih čai se nao rai ôh, anăm djơ̆ sa klâo ngač, anăm kơ ba nao rai hiăp ôh. Anŭn yơh kâo dŏ tă dŏ tăn met yŏng nong wa ta, ta jĕ khăp hăng ƀơi eng. Kâo čang mơ̆n met yŏng nong wa ta, mă mơ̆ng anai pơ anăp adih čang Ơi Adai thâo ruah dôm ƀing mơnuih ƀu hmâo đaŏ anŭn, ruah kơ ñu čang đuaĭ mơnăp Ơi Adai, gah mơ̆ng kơ Ơi Adai, iâu laĭ kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai wai lăng kơ sa đeh kơ ñu, čang ba tơlơi kơtơ̆ng hiam. Anŭn yơh, ƀing met yŏng nong wa ta taih jĕ khăp ƀơi eng. Mă mơ̆ng anai pơ anăp dih, gih thâo mơ̆n, tơlă djă pơtơ̆ng hăng tơlơi kâo ră bruă kâo ruai anai, čang kâo tă tăn met yŏng nong wa, wơ̆t hăng sang anŏ, wơ̆t hăng ñu gah, wơ̆t ayŏng adơi plei anai plei dih. Ơ met yŏng nong wa taih jĕ, hmư̆ tơlơi ră ruai anai, tă tăn ƀing met yŏng nong wa ta, čang kơ đuaĭ pơ anăp Ơi Adai, Ơi Adai či ba ta hiam, ba ta mơngač, ba ta tơlơi rơnŭk rơnua, ta đuaĭ anăp Ơi Adai, anŭn yơh Ơi Adai mơ̆ng reh klaih čar kơ ƀing ta ôh, rĭm mông rĭm hrơi dŏ wai lăng, dŏ kiăng krŭp kơ ƀing ta, ta kơ iâu gir, iâu laĭ kơ ñu, pioh mông kơ ñu, jơnum kơ ñu, anŭn yơh met yŏng nong wa plei pla taih jĕ mơi, tơlơi dŏ hăng tơlơi anih anai, anăp tap anih pơ Thái Lan hăng wơ̆t tơlơi anih pơkŏn pơkŏn, anăp tap mơi dŏ gir mơ̆n, iâu laĭ kơ Ơi Adai, pioh mông kơ Ơi Adai, rĭm mông rĭm hrơi čang kơ Ơi Adai, ta git gai ba anih ak anih klă kơ ƀing mơi dơ̆ng, wơ̆t hăng kâo tă tăn ƀing met yŏng nong wa ta hmâo sang jơnum, wơ̆t hăng pơ čar anai čar dih, gum djru iâu laĭ brơi, pioh mông brơi kơ ƀing mơi dŏ mơ̆ng anih yơk Thái Lan anai, anăp tap hăng tơlơi huĭ hyưt, hăng mă bruă, hăng tơlơi hyu ngui, hăng dŏ mơ̆ng anih, hăng tơlơi dŏ ƀing mơnuih sat ƀai dŏ sem kơ duah, ƀing công an Yuan klin anŭn dŏ sem duah kơ ƀing mơi, dŏ ña, dŏ wưh kơ ƀing mơi, dŏ sem tơlơi soh kơ ƀing mơi, dŏ kơ mă kơ ƀing mơi. Anŭn yơh čang ayŏng adơi ta wai lăng, iâu laĭ brơi kơ mơi, ƀing UN Liên Hợp Quốc dih čang năng ba kơ ƀô̆ dơ̆ng ta kơ ƀing mơi, lăng ba ƀing ană Jrai ƀai, ƀing ta pơ anai. Anŭn yơh kâo dŏ duah dŏ ña, ƀing met yŏng nong wa rô, iâu laĭ brơi kơ ƀing mơi, wưh brơi kơ ƀing mơi, čang kơ ƀing mơi, čang Ơi Adai tơlông đuaĭ mơ̆ng anih ak anih klă kơdơ̆ng. Ơ met yŏng nong wa taih jĕ khăp hăng ƀeng hơi. Tơlơi kâo ră ruai anai, tơlơi kâo mơ̆ tă tăn met yŏng nong wa ta, čang kơ thâo đuaĭ pơ anăp Ơi Adai, anŭn kơ čang hiam biă mă yơh ƀing ană plei pla ta, wơ̆t hăng tơlơi hmâo tơlơi rŭng răng, wơ̆t hmâo tơlơi rơngot hning, wơ̆t hmâo tơlơi ak tơlơi klă, abih bang kơ ană ta Jrai ƀai ta yơh, anăm kơ rai rai, anăm kơ djơ̆ sao, anăm kơ čuih nao rai dơ̆ng tah, mă mơ̆ng anai pơ anăp. Kâo dŏ tă glaĭ sa wơ̆t dơ̆ng met yŏng nong wa ta. Đảng Cộng sản Yuan klin anŭn kơ sem duah ană Jrai ƀai ta. Ƀing Đảng Cộng sản anŭn, ƀing gih ngă nang biă, ngă công an bộ đội, kơ sem djai ană Jrai ƀai, sem djai ƀing phung đaŏ. Anŭn yơh tơlơi gih hil kơ̆t ƀing phung đaŏ, kơ̆t phung đaŏ ngă kơ gih, kơ̆t phung đaŏ ming kơ gih, ƀơ̆ng kĕ tai, mă ming anh tai kơ̆t kơ phung đaŏ, hil kơ̆t kơ phung đaŏ. Phung đaŏ hmâo huă asơi kơ phung đaŏ hmâo tơlơi kĕ ƀơ̆ng tai, kuai ƀơ̆ng pran kơ ôh. Anŭn yơh tơlơi kơ ƀing kơnuk kơna Cộng sản, Yuan klin Cộng sản. Wơ̆t hăng ayŏng adơi ta mă bruă ƀing Đảng Cộng sản anŭn, ƀing Yuan anŭn. Mă ƀing bruă ƀing công an, mă bruă ƀing cán bộ, mă bruă ƀing chủ tịch anai, mă bruă anai bí thư anai, mă bruă anai, mă bruă dih Jrai ta. Mlŭk ƀlă ƀleng dih Jrai ta. Mlŭk năng rai kŏ klon biă. Yang mă bruă kơ ñu, yang năng rai kŏ klon, yang lĕ ƀing Đảng Cộng sản tă tăn kơ gih. Djai lĕ wă. Djai lĕ mơ̆. Mă sang ung anŭn mă mơ̆. Pă kơ dŏ adơi anai. Lŏn pă kơ đuaĭ anai kơ čao tơ ñu pơ Hà Nội tơ hă. Kâo tă tăn ƀing gih tui anŭn. Met yŏng nong wa. Kơ hmâo hmư̆. Mơ̆ng ča kơ ta kơ lăng mơ̆ng ča kơ hmâo hmư̆. Tơlơi kâo ră bruă kơ ruai. Met yŏng nong wa ta taih jĕ. Ƀôn anai ƀôn dih. Anăm ngă tah anŭn tui anai tơ dih. Ƀơ̆ng tah yơh bah ƀing Đảng Cộng sản anŭn, Yuan klin anŭn. Ñu djai ta mơ̆ng đưm dih, kruh ră anai. Ƀing lŏn tơnah čuah ga ta ñu mă, lŏn ta abih ñu. Lŏn ta abih ñu sua, ia ta abih ñu dŏ, anŏ ta abih ñu čông, đung ta abih ñu čôk, yơh met yŏng nong wa taih jĕ khăp hăng ƀơi eng. Ƀô̆ yơh, anŭn yơh met yŏng nong wa taih jĕ khăp hăng ƀơi eng. Kâo tă tăn kơ met yŏng nong wa ta. Anăm ngă tah ƀing sao ñu, anăm tơ ngă tah ƀing tơlơi mơñah kar hăng ƀing ñu anŭn. Ñu tui anŭn yơh, ñu tuč ƀing ta, čang kơ ta djai, tuč ƀing ta, čang ta ngă dŏ ta, djai dŏ ta, ming dŏ ta. Ñu ƀu thâo anŏ ngă tah, ñu huĭ yơh ƀing Liên Hợp Quốc dih, ñu huĭ yơh ƀing ană gah, ƀing mă tơpul prŏng prŏng, ƀing tơlơi ñom pơprŏng, ƀing tơpul pơprŏng pơ čar Mi, yơh čar pơkŏn pơkŏn. Ñu huĭ tui anŭn yơh, ñu git ngă tah, ñu ƀu phiăn tah, ñu kơ ngă, ñu đĭ pơ čar ta. Ñu kơ djai ta. Ñu đĭ pơ čar ta, ñu ngă sat kơ ta, mă lŏn tơnah čuah ga ta, hĭ djai ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, Đêga kơ ƀing ta. Ñu ƀu phiăn tah, ñu huĭ yơh, anŭn yơh ñu brơi dŏ Jrai ta, ngă dŏ Jrai ta, ñu lĕ, Ayŏng adơi gih kơ, djai gih kơ, dŏ Jrai gih, dŏ Đêga gih, djai gih kơ, gih dŏ Jrai gih pơtô lin, mơi pơtô luan, ƀơi tui anŭn ñu tuč ta, ñu čang ta huă, ta hmâo tơlơi soh, ñu čang ta lĕ anŭn mơi soh yơh, tui anŭn lĕ ñu ngă tui ta, ñu brơi dŏ Jrai ta, djai dŏ Jrai ta. Ƀuh yơh, met ayŏng nong wa. Kâo tă kơ tui anŭn, gih ngă nang nang biă. Dŏ ñăm puăn muăn ƀơi dŏ Jrai ta, anăm djai ôh dŏ ta pô, ayŏng adơi ta pô, met ayŏng nong wa kâo tă tăn kơ tui anŭn. Gih pơhmư̆ kâo tă ră bruă kâo ruai đĭ amăng tơlơi Jrai anai, kâo tă tăn kơ met ayŏng anai tơlơi, kâo tă tăn kơ met ayŏng nong wa ta. Anŭn yơh kâo tă mơ̆ng anai mơ̆ng anăp dih čang gih ngă dŭt biă, dŭt biă ană plơi pla kâo, la ƀôn kâo. Anŭn yơh, met ayŏng nong wa, anai kâo jih tui anai, bơni, bơni, bơni met ayŏng nong wa ta hơkĕ, mơ̆ pran jua.